Komisaun A depozita konfiansa ba Prezidente Repúblika hodi nomeia Prezidente foun ba Tribunál Rekursu iha fulan oin. Prezidente Komisaun A Parlamentu Nasionál, Patrocínio Fernandes, garante katak Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei hili figura ida ne'ebé iha kapasidade hodi substitui Prezidente atuál Tribunál Rekursu, Deolino dos Santos, ne'ebé sei termina nia mandatu iha loron 28 fulan Abríl tinan ne'e. Tau hela preokupasaun ba ida-ne'e, para depois bele ezerse kompeténsia de Prezidente da Repúblika nian ida-ne'e, para hodi labele husik hela vagu ida iha kargu ida be Tribunál Rekursu ne'e nian. I ita hein katak Prezidente Repúblika sei ezerse ninia kompeténsia eskluziva ne'e, para depois bele haree substitutu ida ba Prezidente do Tribunál de Rekursu ne'e nian. Ke interese ita hatene katak ema ida ne'ebé Prezidente Repúblika atu nomeia ne'e, atu dezempeña ninia funsaun iha Tribunál Rekursu, nu'udar líder másimu iha instituisaun tribunál ninian. Wainhira jornalista husu Komisaun A nia observasaun kona-ba dezempeñu servisu Prezidente Tribunál Rekursu nian, Patrocínio hateten, husik públiku mak avalia hodi fó opiniaun kona-ba desizaun hotu ne'ebé tribunál halo ligadu ho kazu sira ne'ebé prosesa iha tribunál. Ita haree katak ita rona dala barak iha públiku, desizaun ida-ne'ebá ema la satisfás, kazu ida-ne'e pendente tinan barak, ida-ne'ebá la julga, ida-ne'e la iha, razaun tanba la iha juízes, la iha ida-ne'ebá, ida-ne'e hotu ne'e. Buat sira ne'ebé, realidade sira ne'ebé hatete mai ita katak ita difisil tebetebes atu halo konkluzaun ida, atu avalia ema ida husi liur de'it hanesan ami haree husi liur de'it hanesan ne'e, hodi bele dehan katak nia dezempeñu di'ak ka lae. Maibé, dezempeñu ne'e di'ak ka la di'ak, ha'u hanoin públiku maka bele halo avaliasaun ida di'ak liu. Públiku ne'e durante ne'e mandatu rua ne'e sente duni katak iha justisa, tribunál sira fó asisténsia di'ak, tribunál sira julga duni ema nia kazu sira-ne'e, no ema sira be bá tama iha prosesu de tribunál ne'e hetan duni justisa tuir sira-nia espetativa. Ha'u hanoin ida-ne'e maka públiku maka bele halo avaliasaun ba. Rekorda katak Prezidente Tribunál Rekursu simu pose iha loron 28 fulan Abríl tinan 2021, husi eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Luciano Amaral, David Gonçalves, GMN.